Está oscuro, es tarde ya, la luna empieza a brillar. Es la luna, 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 es la luna, luna, luna. A lúa é un ollo grande que nos mira pola noite para que non nos pase nada. A lúa é un lugar onde os astronautas van pasar a tarde. Cando a lúa está chea é porque se comeu algún planeta. Cando a lúa está menguante, seguro que é porque lle pegaron un bocado. A lúa brilla porque os caracois lunares a bañan coa súa baba. A lúa sabe. Anda. Pois non sei. A que saberá a lúa? Un día, mellor dito, unha noite escura, a lúa deixou de brillar. Os astronautas encargados de dar de comer aos caracois lunares foran todos infectados por un terrible virus galáctico que lles impedía facer o seu traballo. Aquela noite soou o teléfono da Estación Espacial Internacional da Escola de Educación Infantil de Sarria. A NASA reclamaba os nosos servizos. Aquí o comandante. Sí, capitán. Ás súas ordes. Poñemos en marcha a operación. I'm sorry, are you confirming an ETI? It's moving north of the crash site, and it's on foot. Affirmative, this is an ETI. Copy. Omega 3, can I get your Alpha visual? 1, the way that thing crashed, he's not from around here. 5, 4, 3, 2, 1. Sean bienvenidos a bordo, el cohete va a zarpar. Vamos directos a Urano sin parar a repostar. Ocupen ya sus asientos y abróchense el cinturón. Apaguen todos sus móviles y atiendan, por favor. Atención, niños. A partir de ahora está prohibido comer cacahuetes. Prohibido comer cacahuetes en el cohete. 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 Todas las constelaciones nos saludan al pasar, y el cinturón de asteroides casi nos hace chocar. Pasamos junto a un cometa Nos asamos de calor. Pero un agujero negro vino y se lo tragó. Atención, se han encontrado restos de cacahuete debajo de los asientos del cohete. Repetimos. Prohibido comer cacahuetes en el cohete. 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 Tripulación, todo preparado? Si, comandante. Revisión de alimentos para os caracois lunares. Arroz con chícharos. Si, señor. Patacas novas. Si, señor. Repolo de Betanzos. Si, señor. E máis cebolas. Si, señor. Todos a bordo. Arroz con chícharos, patacas novas, repollo de Betanzos e máis cebolas, e máis cebolas, e máis cebolas. Arroz con chícharos, patacas novas. Abrochen os cinturóns. Fai o favor e déixame sitio. E ti, quítame o codo da boca. Aquí cheira a pés. Non, é o queixo que leva o comandante na despensa. Meu Deus, parecemos sardiñas en lata. Todos calados. Isto parece unha excursión de fin de curso. ¡Despegamos! Nos 4 días de viaxe, percorrendo os case 400.000 quilómetros que nos separan da Lúa, divisaron de preto a estrela polar, atravesaron nubes de gas e po cósmico, atopáronse con satélites artificiais, pero chegando a Marte, a tripulación divisou algo preocupante. Comandante, estamos en perigo. Oh, non! Os guerreiros venusianos están a lanzar meteoritos. Galaxias, siempre. traballo, guerreiros. Os terrícolas non deben chegar á lúa. Non pode ser! Estragouse o GPS e a turbina de propulsión. Activen a alarma. Precisamos un rescate. A torre de vixiancia e control de Marte, ao recibir a sinal de alerta, de seguido enviou a súa patrulla marciana para reparar a nave dos seus colegas terrícolas. Bo traballo! Misión de rescate cumprida. Chegarán á lúa sen problema. Ao cuarto día, mellor dito, a cuarta noite, e despois dunha chea de aventuras, o cohete conseguiu aterrizar na lúa. A chegada da axuda terrícola era moi esperada por os caracois lunares. Estaban famentos. Nada máis chegar, saíron todos a facerlles un gran recibimento. Moitas grazas. Grazas por salvarnos a vida. Temos un agasallo para vós. A lúa comezou de novo a brillar e os caracois lunares, en agradecemento, agasalláronos cun preciado tesouro, un anaquiño de lúa, de saborosa lúa. Xa tiñan todos comida para facer un gran banquete. E, o mellor de todo, por primeira vez na historia, os terrícolas poderán probar a lúa. Comandante, a que lle sabe a lúa? A min sábeme a xeado de fresa. Pois a min a sandía. A min a chocolate. Eu atópolle sabor a piruleta. Xeado de fresa, sandía, chocolate, piruleta, azucre, gominola. Non se poñían de acordo. Tantos sabores ten a lúa. Vouvos contar un segredo. A lúa é tan máxica que sabe ao que a ti máis che goste. É por iso que por máis viaxes que se fagan á lúa, nunca se vai saber con certeza a que sabe a lúa. A min sábeme a queixo. E a ti? Cóntasmo na seguinte expedición. Mentres tanto, nós rematamos esta aventura tal e como comezou fai 3 anos, cantando e bailando Eu quero a lúa. Seguimos navegando por espacio. O sol é a estrela máis grande que brilla no ceo. Por iso, as nenas e os nenos de 3 anos lle queren cantar unha canción. Un forte aplauso. Directos dende a Vía Láctea chegan as galácticas e os galácticos de 4 anos. Tráennos un baile estelar. Un forte aplauso. Escondidas tras el sol, son las letras los planetas que con brillo y con color forman frases y oraciones, el poema y la canción. La galaxia de las letras, tu astronauta quiero ser y viajar entre planetas con un lápiz y un papel. En un viaje de aventuras, conocer y descubrir los secretos de los cuentos que andan sueltos. Todo el mundo está feliz, muy feliz, y no deja de bailar, de bailar. Todo el mundo pide bis, todo el mundo pide bis, cuando dejan de tocar. Otra, otra. Todo el mundo está feliz, muy feliz, y no deja de bailar, de bailar. Todo el mundo pide bis, todo el mundo pide bis, cuando dejo de cantar, haciendo palmas y dando un grito. ¡Hey! La mano arriba y pasa la energía, haciendo palmas y dando un grito. ¡Hey! La mano arriba y pasa la energía. Yo quiero ver la mano así, arriba, arriba, balanceándonos así. Yo quiero ver chindolele, ñeque, ñeque, shiki, shiki, muévete. Yo quiero ver la mano así, arriba, arriba, balanceándonos así. Yo quiero ver chindolele, ñeque, ñeque, shiki, shiki, muévete. Yeah. Chindolele, ñeque, ñeque, shiki, shiki, muévete. Yeah. Chindolele, ñeque, ñeque, shiki, shiki, muévete. Hey! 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 Foron moitas as aventuras que vivimos na escola ao longo deste curso. Queremos compartir con vos algunhas delas. Por iso preparamos este vídeo recordo. Agardamos que disfrutedes con el. Si me dejan, yo te llevo a donde voy. Fuimos siempre compañeros, compartimos muchos juegos. Yo te quiero con todo mi corazón. Muchas veces peleamos, luego nos reconciliamos, porque aprendimos que es mejor para los dos. Entre tantas aventuras y algunas travesuras, yo te quiero con todo mi corazón. Somos amigos, porque sabemos que al encontrarnos nos divertimos. Somos amigos, somos amigos, somos amigos desde el día en que nos conocimos. Cuando pasen muchos años y seamos ya mayores, me gustaría ser amigos como hoy, compartiendo aventuras y algunas travesuras. Yo te quiero con todo mi corazón. Somos amigos, porque sabemos que al encontrarnos nos divertimos. Somos amigos, somos amigos, somos amigos desde el día en que nos conocimos. Somos amigos, somos amigos, porque sabemos que al encontrarnos nos divertimos. Somos amigos, somos amigos, somos amigos desde el día en que nos conocimos. Somos amigos, Somos amigos porque sabemos que al encontrarnos nos divertimos. Somos amigos, somos amigos, somos amigos desde el día en que nos conocimos. Un día fixen unha canción na que eu podía voar, podía viaxar no tempo e grandes probas superar. Unha canción chegou a min, tiña poderes de raio X, podía lerche os sentimentos pra facerte ben feliz. Cara ao norte, cara ao sur, comigo podes contar. Engalamos no masín. Vou ser un atleta ou quizais profesora. Vou ser astronauta ou aviadora. Vou ser cociñeiro ou un bo dentista. Vou ser escritor ou tal vez futbolista. Vou ser reporteira ou apicultora. Vou ser xardineira ou quizais escultora. Vou ser percebeiro ou un alpinista. Vou ser carpinteiro ou tal vez maquinista. Vou ser pianista ou deseñadora. Vou ser empregada ou empregadora. Vou ser esforzado, humilde, presente. Vou ser operario ou ser presidente. Vou ser importante, non importa o labor, pois toda semente plantada co amor crece confiada, feliz, colorida e afortunada por toda esa vida. Vou ser importante, non importa o labor, pois toda semente plantada co amor crece confiada, feliz, colorida e afortunada por toda esa vida. Voa, voa, paxariño, bate forte as túas ás. Tes que deixar o niño e comezar a voar por arriba dos camiños que atravesan polo chan, polas sendas e os carreiros, pra saber ata onde van. Voa coas lavandeiras, coas pombas do pombal, co cuco, co ferreiriño, co pardal. Voa, voa, paxariño, que xa está saindo o sol.